Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Imam Hamza. Aijja 26 tarík Februari 2025, buidbaror hóbor. RC News. Hóboror surki. Zalem terrorist AA ye kidnap gorí raikké dé Arkanor musolman ókkolóre wapes gorí diyé Bangladecor BGB ye. Duniyar muúntu manúic ókkolóre sáf daháiballa Southern Mongdut mazé AA ye der modot. 28 zon ola Arkanor musolmanor dhái uggúa Bangladecót dórat foijjé BGB r hátot. Zalem terrorist AA ye Naf nodíttu bekanuni dóri féille duiyán mas maroiyar bot. Hóboror tofsir. Ehónor woktót mazé Arkanot zalem terrorist AA ye zaga bozaga musolsol zulum ókkol gorónor zoriya nizor decót mazé tákit nofariyéne manúic ókkol siri bisiri óizargói, nizor farattú dái dáiyene bout zaga ókkolót mazé bedor billa óizargói. Hínti Butidongóttu manúic ókkol dái duriyéne Bangladecót mazé faná loibolla aiyédde manúic ókkolóre Arkan Armir dalal ókkolé kidnap goríyene ekzonor fisé 50,000 thiañ dóre thiañ ókkol dabi gorédde héndilla hóbor zana giyé. Aró héndilla ehónor woktót mazé Arkan Armiye manúic ókkolóre kidnap ókkol goríyene ek zagattú dóriyene thiañ usul gorí arek zagat fathái de, hínti ítaraye abar fitti thiañ usul goríyene Bangladecót mazé fathái de. Bangladecór BGB ye dóriyene ítarare hínti abar wapes gorí diyé dé héndilla hóbor zana giyé. Ehónor woktót mazé nizor zatiye nizoré zulum gorédde iín boddac gorá nozar. Busidongóttu Mongdut mazé abiccót mazé nizor zatiye zatiré zulum goríyene bout thiañ ókkol loi féler, ziín nizor zatiye zatiré zulum gorór bóli Butidongóttu perecani zahir gorí hoiyé. Butidongóttu kidnap gorí 50,000 thiañ loi Mongdut fathái der. Mongdut mazé zati nokli Arkan Armir membar ziín kuala ítara abar kidnap goríyene bout thiañ ókkol hásil goríyene Bangladecót mazé fathái de dé. Bangladec Nafrai Bárot torfóttu 24 zoinna Arkanor musolmanor dhái uggúare 24 tarík Februarir din 1 baze duúñijja wapes fathái diyé bóli lokel midiya ókkolór torfóttu hoiyé dé zana giyé. Yián óiye dé groundor report. Southern Mongdut mazé terrorist AA ye ehónor woktót mazé manúic ókkolóre racon ókkol dedde héndilla hóbor Narinzara midiyattú tuli dóijje. Ziín ehónor woktót mazé Arkan Armiye duniyar muúntu insaniyot dahár bóli Arkanor musolman ókkolólla báfa sinta goróiya murubbi ókkolé hoiyé dé. Ehónor woktót mazé zaga bozaga manúic ókkol bedor billa adda besáhara óigiyé goi dé ítarare Southern Mongdut mazé Arkan Armiye kessú kessú soil ókkol háibor racon ókkol dedde héndilla hóbor zana giyé. 98 feget soilor bosta ítara manúic ókkolóre baçi diyé. Baçi diyéne ehónor woktót mazé social networkot bicí dhoóñr dhoóñr goríyene dahár, ziín Arkan Armiye ehónor woktót majority manúic ókkol asé dé ínollói hámdorodi raké bóli hoiyéne duniyar muúntu dahádde yiáno zana giyé. Racon iín baçi diyé dé Cuéi e Pentópi 25 tarík Februarir din 9 baze ratiya ítara 250 manúic ókkolóre mal iín baçi diyé. Southern Mongdut mazé Arkan Armiye manúic ókkolólla hámdorodi rakér bóli hoiyéne yiánor babote Narinzara midiyattú leikké. Ar ehónor woktót mazé ekkán aros, Romzanot mazé zakat, sadga, hairat ókkol Arkanot mazé ziín bedor billa besáhara óigiyé goi dé, Mongdu edda Butidong Aikkafot mazé manúic ókkol asé dé ínoré zakat ókkol dibolla saádde óito gilé Romzanot mazé doonnán behód zoruri bóli Butidong edda Mongduttú beggúne aros gorí hoiyé. Yián óiye dé Narinzara midiyar report. 28 zoinna Arkanor musolmanor dhái uggúa Bangladecót mazé BGB r hátot dórat foijjé dé héndilla hóbor zana giyé. Gotahaliya 25 taríkot mazé ítara Bossárattu faraiyéne math baganor mazé goillé hítararé lokel manúic ókkolé dóriyéne BGBr hátot mazé gosái diyé dé endilla lokel midiya ókkolóttu leikké. Lokel manúic ókkolé ítarar hotá edda hosuwor loi Bárot decittá manúic diyan zani faijjé. Bárot decittá manúic diyan zani fariyéne ítararé dóriyéne BGBr hátot mazé gosái diyé bóli lokel midiya ókkolóttu leikké. Ohónor woktót mazé zalem terrorist AA ye zaga bozaga zulúm ókkol gorónor zoriya nizor dec eri diyéne dhákor decót mazé manúic ókkol bicí faná loibolla aái zargói bóli Arkanor musolmanolla báfa sinta goróiya murubbi ókkolé keyamottú sinta zahir gorí hoiyé. 28 zoinna dhái íba ohónor woktót BGBr hátot mazé asé. Yar agottú yó Laldiyat mazé Arkan Armiye kidnep gorí manúic ókkolóttu thiañ hásil gorí duñra diyé dé endilla manúic ókkolóre BGB ye dóri abar wapes gorí diyé. Ítararé yó honó wapes gorí dibó né bóli hoiyéne kempottú perecani zahir gorí hoiyé. Yián óiye Mongdu Daily Newsor report. Zalem terrorist AA ye bekanuni duiyán bút 11 zon mas maroiyaré Naf doriyattú dóri fellé dé endilla hóbor ekkán zana giyé. Ohónor woktót mazé zalem terrorist AA ye mas maroiya ókkolóre bekanuni sáte dóriyéne rakí diyéne bicí thiañ ókkol hásil gorér, zin kidnapar ókkolé kidnap goríyéne bekanuni thiañ hásil gorér bóli dórat foijjé dé ítarar maabaf ókkolé lokel midiya ókkolóre hoiyé dé. Zalem terrorist AA ye dhákor decór totaallukatoré hóraf goríbolla bóli endilla ham ókkol gorér. Arkanor miliyonor uore musolman ókkolóre Bangladecót mazé zaga diyé, ziíne ohónor woktót mazé Arkan Armir matá hóraf gorí feledde etolla bóli dhákor decór totaallukatoré zodi hóraf gorí faijjé dé óito gilé 1 miliyonor uore sahara diyé dé manúic inoré yó wapes gorí nofaribó. Ar ohónor woktót nizor hók tuwaibolla neille dé ARSA sairgúa zomaate ziín ettefak ettehad loiyéne zalem terrorist AA re gúm háram goijjé dé íinoré yó bon gorí faribó endilla ekkán moksód loiyéne dhákor decór totaallukatoré hóraf gorér bóli keyamottú murubbi ókkolé perecani zahir gorí hoiyé. Dórat foijjé dé manúic íin óiye dé Muhámmod Cóbi, bafor nam Abdur Rohim, boyos 37 bosór, Cáh Alom, bafor nam Muhámmod Cóbi, boyos 20 bosór, Abdul Háfiz, bafor nam Cáh Alom, boyos 25 bosór, Abdussalam, bafor nam Abdus Cúkkur, boyos 27 bosór, Sólimulla, bafor nam Rahmótulla, boyos 30 bosór, Muhámmod Salam, bafor nam Muhámmod Rafat, boyos 28 bosór, aró endilla 24 zon funjoti manúic ókkolóre zalem terrorist AA ye bekanuni dóri raikké bóli lokel midiya ókkolé hoiyé. Yián óiye dé Mongdu Daily Newsor report. Aijjar hóbor óilde eddúr. Aijjar hóbororé onorá saiyó dé yiánot mazé tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.